Pendengar dimanapun Anda berada, kita cukupkan dulu rangkaian hiburan. Untuk selanjutnya kita akan kembali bersama dalam acara Subuh Mubarakah. Ikuti acara Subuh Mubarakah setiap hari mulai pukul 5.30 sampai pukul 6.30 waktu Indonesia Barat di RRI Padang, Pro 1 97,5 MHz. Acara Subuh Mubarakah diisi oleh ustadz-ustadz yang berpengalaman di bidangnya dan membahas topik yang beragam tentang agama Islam. Anda juga bisa bertanya hal apa saja yang berkaitan dengan agama Islam melalui telepon 0751 812878 atau SMS ke 0811666695. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pendengar dimanapun Anda berada. Kita kembali bersama dalam acara Subuh Mubarakah untuk hari ini. Dan alhamdulillah narasumber kita sudah hadir di studio. Kita bersama Ustadz Haji Firdaus ANMHI. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat pagi untuk semua. Semoga kesejahteraan menyertai kita ya. Amin. Bagaimana kabarnya pagi ini Ustadz? Alhamdulillah sehat, segar. Sehat. Oke, dan tadi seperti yang perbincangan kita di sebelumnya, Ustadz akan menyampaikan seputar penyelenggaraan takziah, begitu ya Ustadz? Iya. Takziah. Pendengar silakan nanti Anda bisa bertanya melalui nomor telepon 812878 atau melalui WA ke Pro 1 RRI Padang. Anda kirimkan ke 0811666695. Sebelumnya kita dengar pengantar dari narasumber kita. Silakan Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbis shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pendengar yang berbahagia, pembicaraan sekarang adalah tentang takziah dan masalahnya, bagaimana aturan pendekatan sunnah. Sebelumnya sudah diutarakan tentang keterampilan menghadapi sakratul maut, memandikan jenazah, mengafani, salat, ya maksudnya ya salat jenazah, serta menguburkan. Sekarang tiba saatnya apa acara yang dilakukan kaitannya dengan kematian setelah rangkaian itu semua selesai, artinya sudah selesai penguburan. Kembali dari penguburan, jika penguburan itu ya jauh, perjalanan menuju kuburan, belum tentu sampai berhenti ambulans di sana, mayat diturunkan, mungkin masih melalui jalan setapak demi setapak karena padatnya pemakaman dan lain-lain. Akhirnya sampailah pulang, cukup memakan waktu yang lama, letih, lapar, dan butuh istirahat. Nah, diakhiri tentang makan kembali dari kuburan itu, hendaklah di rumah tetangga atau di warung yang sudah disiapkan. Ini salah satu yang dilakukan setelah penguburan itu sendiri. Jadi jangan sampai tidak makan pula kembali dari penguburan atau pemakaman itu, karena dipahami sebahagian tidak boleh makan-makan kembali dari kuburan. Kalau tidak boleh, berapa banyaknya orang mengantarkan jenazah, tidak boleh makan, ya terjadilah kelaparan. Lapar, ya itu kan berbahaya. Kalau itu betul-betul diterapkan, bisa-bisa pembunuhan massal. Nah, tentu ini tidak diinginkan. Hanya saja pendekatan sunnah, hendaklah makan itu di rumah tetangga. Ini pentingnya berbaik-baik dengan tetangga terkala pesta. Mungkin sebagian halaman dan rumah tetangga terpakai. Begitu juga waktu dapat musibah. Nah, setelah pemakaman selesai, hari berikutnya apa lagi? Inilah yang disebut dengan hari menghibur orang dalam keadaan berduka, yang disebut dengan bertakziah.
Apa itu takziah? Adalah menghibur orang yang ditimpa musibah supaya tetap sabar, tabah, semangat, kuat hati, tidak berlarut-larut dalam kesedihan. Dilihat dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia yang dikatakan takziah adalah kunjungan ataupun ucapan menyatakan turut berlangsungkawa atau berduka cita untuk menghibur orang yang dapat musibah. Di dalam fikih sunnah itu diangkat kajian takziah ini artinya adalah sabar, menyabarkan ataupun menghibur orang yang ditimpa musibah. Jadi takziah ialah kunjungan perorangan ataupun rombongan ke rumah keluarga yang ditimpa musibah seperti kematian. Sebenarnya itu juga mungkin kebakaran ataupun kehilangan. Tapi ini karena kajiannya adalah tentang kematian, tentu fokus pada musibah kematian. Nah, orang yang ditimpa musibah lalu dikunjungi rumahnya yang disebut dengan bertakziah. Bagaimana tertibnya? Boleh pribadi-pribadi, boleh berkelompok, mungkin atas nama warga, jamaah, mungkin rekan kerja di kantor perusahaan, atau mungkin ya atas nama arisan kampung dan lain-lain. Jadi dengan kedatangan saudara handai taulan ke rumah kematian yang baru saja ditimpa musibah, itu adalah obat yang luar biasa untuk memberi semangatnya. Apa saja kegiatan di rumah yang baru saja ditimpa musibah kematian itu? Ya, memang aturan baku harus begini begitu ndak juga. Yang penting ada kehadiran, tidak terlalu lama, jangan banyak pula acara-acara. Ya, lihatkan wajah, sedikit tersenyum, mungkin salaman, tambah sedikit nasihat. Nah, kalau datang rombongan, tentu tidak semuanya memberi nasihat. Ada caranya, dibawa seorang ustadz, qori pembaca Quran, bisa saja dari keluarga yang ditimpa musibah atau bisa saja dari tamu. Ya, diawali dengan baca Al-Quran, yang lain menyimak. Sudah itu ada sedikit ceramah. Sekali lagi, ceramah tidak berpanjang-panjang, usahakan sebijaksana mungkin, ya. Sehingga dari ceramah itu menyenangkan, menyejukkan, menambah semangat, sehingga disebut juga pencerahan, bahkan lebih dari itu menjadi situasi dingin, ya, jadi menjadi obat bagi yang ditimpa musibah dan menjadi pelajaran secara umum bagi yang hadir. Nah, selesai ceramah, kalaupun diadakan sedikit tanya jawab agak beberapa menit, itu sah saja. Mungkin ada kebingungan atau keraguan bagi tuan rumah, mumpung ada ustadz atau ustazah, ya boleh dibuka sedikit tanya jawab. Sekali lagi, tidak berlama-lama. Bagaimana dengan makan minum di rumah kematian? Ini yang harus didudukkan. Kalau sekedar minum, misalnya haus, lagi batu, ya boleh saja minum seperlunya. Yang tidak boleh pada acara kematian itu adalah menghidangkan makanan seperti pesta kenduri misalnya, ya, sehingga dimodali sedemikian rupa sehingga terlihat acara kenduri di rumah kematian itu. Ini yang tidak boleh. Tapi misalnya ustadz ceramah dikasih air minum untuk membasahi kerongkongan, ya itu sangatlah wajar sekali. Bagi yang hadir ataupun tuan rumah mau minum, silahkan. Bagaimana dengan kue-kue? Ini juga sangat kondisional lah, sangat kondisional, asal tidak berlebih-lebihan. Tapi semakin sederhana acara tadi sehingga tidak sampai acara makan minum, itu lebih baik. Untuk mengantisipasi itu, jangan acaranya terlalu lama. Kemudian bagaimana, ada contoh ya tentang masalah acara takziah ini. Di dalam beberapa sumber ya, dikatakan bentuk perkataan, ya, semoga engkau mendapat rahmat dari Allah dan memberi pahala.
Jadi orang yang ditimpa musibah, dia sabar, apa untungnya? Dia malah dapat pahala dan surga untuknya. Dalam keterangan lain, dari Usamah bin Zaid yang diriwayatkan Bukhari dan Muslim, kami sedang berada di samping Rasulullah, lalu seorang putri beliau sedang menyampaikan kepada Rasulullah, meminta beliau datang dan memberitahukan bahwa seorang anak kecilnya menghadapi maut. Maka Rasulullah bersabda, kembalilah kepadanya dan beritahulah dia bahwa bagi Allah apa yang diambilnya, juga kepunyaannya apa yang diberikannya, dan segala sesuatu di sisinya adalah dengan ajal yang ditentukan. Maka suruhlah dia bersabar dan mengharapkan pahala atau mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Nabi melewati seseorang perempuan menangis, ini dalam keterangan lain juga, lalu dihibur, maka beliau bersabda, bertakwalah kepada Allah dan bersabarlah. Jadi inti nasihat itu adalah anjuran untuk bersabar. Dalam keterangan lain ini juga menarik, yang kalau dilewatkan, Nabi duduk ikut bersamanya. Ini apabila Nabi SAW apabila duduk ikut bersamanya beberapa orang sahabat. Jadi di mana Nabi kan sahabat situ mendekat. Di antara mereka itu ada seorang laki-laki yang mempunyai anak kecil. Dia datang menggendong anaknya, didudukkannya di hadapan Nabi SAW. Nabi berkata, engkau sayang padanya? Dia menjawab, iyalah. Sebagaimana Allah mengasihi engkau, begitu pula aku kepadanya. Kemudian anak itu meninggal, dan orang itu tidak datang lagi ke tempat pertemuan tersebut, karena selalu ingat kepada anaknya hingga ia bersedih. Karena Rasulullah tidak melihatnya dan berkata, kenapa si Fulan yang sering membawa anak itu tidak hadir lagi? Mereka menjawab, ya Rasulullah, anak yang pernah engkau lihat anaknya itu meninggal dunia. Maka Nabi lalu datang menemuinya, bertanya tentang anaknya. Dia mengabarkan kepada Nabi bahwa anaknya telah meninggal. Nabi membujuknya, mana yang lebih engkau senangi? Engkau bersenang-senang selama umurmu dengannya, atau engkau datang besok ke salah satu pintu surga dan engkau dapati dia telah menunggu engkau dan membukakan pintu surga untukmu? Berkata orang itu, ya Nabi Allah, dia mendahului saya ke pintu surga dan membukakannya untukku, itulah yang lebih aku sukai. Rasulullah bersabda, engkau memperolehnya. Maka berkata seseorang dari Ansar, ya Rasulullah, apakah dia saja seperti itu? Tidak, juga untuk kalian semua. Maksudnya jika anak meninggal, ya pastilah sedih, tapi tidak berlarut-larut. Ini ya beberapa contoh. Kemudian apa lagi yang dilakukan waktu Ja'far meninggal dalam perperangan, keluarganya sedih, Nabi perintahkan antarkan makanan ke rumah keluarga Ja'far. Jadi artinya jangan sampai orang yang ditimpa musibah tidak makan pula, sebab kalau diperturutkan sedih bisa tidak makan. Jadi bukan pergi makan-makan di rumah kematian, tapi mengantarkan makanan. Sekarang sudah bagus pengembangannya, ada yang membawa beras, ada yang membawa mana yang akan dimasak, lalu dengan uang apa belanja, sehingga untuk minggu pertama atau bulan pertama itu kebutuhannya sudah cukup. Acara takziah ini tidak berlama-lama, maksudnya jangka waktunya bagus 3 hari pertama. Karena di sana itulah jiwa sangat labil, jadi supaya stabil, semangat, sehingga orang datang. Bagaimana kalau sudah lewat seminggu? Itu sangat kondisional.
atau dia dapat musibah di Jakarta baru pulang pada 15 hari yang lalu warga kompleks ingin bersilaturahim dalam bentuk takziah, itu sah-sah saja. Tapi di sini kuncinya adalah makin dekat dengan harinya itu lebih utama. Jadi di sini tidak ada contoh dari Rasulullah, sahabat, peringatan kematian meniga hari, menuju hari, 40 hari, 100 hari, akhirnya makan-makan. Nah, ini tidak ada dicontohkan dalam sunnah. Yang jelas bagaimana pendekatan sunnah sudah kita antarkan. Bagi pendengar yang baru saja mungkin dapat musibah, tetaplah semangat, sabar, iring dengan doa, maafkan semua kesalahannya. Sekarang ditinggalkannya, dia mendahului kita sebagai orang yang dicintai. Moga-moga kelak di surga berkumpul kembali, berkumpul tidak akan berpisah buat selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Demikian, perbanyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian pendengar penghantar dari narasumber kita. Ini tadi tentang takziah dan permasalahannya. Silakan Anda bisa bertanya melalui nomor telepon 812-878 atau melalui WA ke Pro 1 RRI Padang 0811 6666 975. Ustadz, kita akan terima penelpon yang pertama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iya, dengan siapa di mana, Bapak? Oh, Samir Chan di Lapai. Pak Samircan, silakan Pak. Dikecilkan sedikit volume radionya Pak Samircan. Ya. Ya, silakan Pak. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya siap ya. Alhamdulillah sehat Bapak. Tadi Buya nyabut tadi. Ya. Saya makin itu satu musibah. Tidak sakit ya tu. Silakan lanjut dulu pertanyaannya Pak. Itu Itu tadi saja. Buya mengatakan kematian itu musibah. Tidak sakit ya tu. Oke, baik. Tahu nama kematian itu nak musibah dah. Pemberitahuan di Allah melalui mereka Israel kepada orang yang hidup. Mantap. Maka tidak dialami oleh semua manusia. Maka siap menghadapi kematian. Iya. Ini episodenya kejadian pada zaman Khalifah Harun ar-Rasyid. Iya. Itu saja Bapak. Ya itu dia saya biar mengatakan musibah. Baik, terima kasih Pak Samircan. Ya, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian kita ke WA Ustadz, ini dari pendengar kita 08536305 sekian. Tidak disebutkan nama, Ustadz bisa baca juga di layar monitor kita. Assalamualaikum Ustadz, saya ingin bertanya bagaimana hukumnya memakai obat tetes atau yang disemprotkan ketika dalam keadaan puasa sunnah. Terima kasih Ustadz, itu dari pendengar kita. Silakan ke Pak Samircan dulu Ustadz. Iya, ya bagus ya Pak Samircan dari Lapai atas keberanian dan keterserangan. Saya sangat apresiasi. Tapi ingat, yang mengatakan sesat seseorang itu ya hanya itu hak Allah dan Rasul ya. Tapi kalau misalnya sesama Muslim sesat menyesatkan, ini perlu pertobatan pribadi yang harus dijaga. Karena di dalam Al-Quran ya misalnya soal kematian, hilangnya nyawa itu memang dinyatakan musibah yang sering dibaca dalam setiap takziah. Tahu-tahu Pak Samircan mengatakan kematian itu bukan musibah. Memangnya apa itu? Sebab Nabi pun ya mengatakan kepada Aisyah, apa yang dikatakan musibah? Kata Aisyah, waktu lampu mati waktu itu ya. Karena selama ini yang dipahami musibah itu adalah kematian itu. Nah, musibah adalah segala sesuatu yang ditimpakan kepada seseorang yang dia kecewa atau tidak senang. Nah, siapa yang senang, misalnya ayahnya meninggal atau istrinya meninggal, kalau dia senang berarti kewarasannya memang sudah di luar batas itu ya. Pastilah dia sedih. Nah, sedih itu musibah. Tatkala orang ditimpa musibah, maka di sini perlu dihibur. Jadi kalau bagi saya ini satu seumur hidup baru kali ini mengatakan kematian itu tidak musibah, lalu dicap pula saya sesat.
tentu ya haknya Pak Samsir Chan saya sangat menghargai. Nah itu ya, saya tidak memang lain bahasa itu kan kekayaan pribadi dan yang harus kita cermati itu. Tapi sebagai etika, kalau sempat misalnya mengkafirkan seseorang, kalau sesat itu kan sudah dekat dengan kafir, munafik dan seterusnya ya. Tapi sekali lagi atas masukan ini, mudah-mudahan ini menjadi nasihat ya. Yang kedua tentang obat tetes ya. Iya, ini dari obat WA. tetes. Obat tetes atau yang disemprotkan, tapi ketika kita dalam puasa sunnah. Oh ya, disemprotkan ke bagian tubuh atau ke mulut. Ada disebutkan tadi ya? Tidak disebutkan, tidak disebutkan Ustaz. Iya, kalau obat tetes misalnya masuk ke mulut, tentu kan sudah memasukkan sesuatu. Kalau ke mulut kan masuknya tuh ditelan. Biasanya kalaupun misalnya orang sakit gigi berpuasa dikasih betadin kumur-kumur misalnya itu boleh. Kemudian kan tidak ditelan. Gosok gigi pun juga kan boleh, karena Nabi pun bersiwak sekalipun sedang berpuasa. Bersiwak itu kan gosok gigi. Nah kalau obat tetes atau oles hanya di bagian luar, itu malah tidak ada masalah sama sekali. Mungkin ke dalam obat tetes ke telinga, kan ada juga ya dari THT, ditetes satu tetes saja, itu ada H2O2 di antara airnya pembersih telinga. Memang kalau dari dokter THT itu melarang benar, jangan sampai memasuk sesuatu ke dalam lubang telinga walaupun sudah dibantu dengan kapas. Jadi memang Allah takdirkan ya pada bagian telinga ini ada pula untuk mengeluarkannya. Jadi jangan suka-suka menggili telinga mungkin dengan bulu ayam, dengan kapas, apalagi dengan anak korek api, itu sebenarnya sangat berbahaya. Jadi bagaimana hukumnya kalau kita? Jadi boleh, sedang berpuasa boleh. Jadi asal tidak ditelan. Jadi boleh saja. Iya, baik. Silakan pendengar di nomor telepon 812878 atau WA ke Pro 1 RRI Padang 08116666975. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan siapa di mana Bapak? Dengan Pak Is di Selayu 3S. Oh iya, di Solo ya Pak Is. Silakan Pak Is. Maaf saja ya Bu ya. Oh ya, Pak Is ya. Ada kepada saudara-saudara yang pendengar. Mohon dijelaskan makna dari zalikal kitabul la hudal muttaqin. Dan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cukup jelas yang pertama tadi Ustaz? Iya. Iya. Zalikal kitabul. Dan yang kedua, kepada Pak Samsir dan saudara-saudara pendengar yang lain, yang maksud saya makan tabu dari pangkalnya adalah belajar menurut ajaran dari Mekah. Jangan kita menurut belajaran dari yang lain. Iya. Sebab guru saya dulu dari Mekah 7 tahun. Baik. Terima kasih Pak Is. Cuma sekian saja, maaf saja ya Bu ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan untuk Pak Is dulu Ustaz. Ya, ini makna dari Selayu ya. Ya, pertama surah Al-Baqarah ayat 2, ayat 1-nya kan auzubillahi minasyaitonirrajim, alif lam mim, itu kan ayat 1 ya. 2, zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Jadi tidak ada keraguan pada kitab ini, maksudnya dalam apa yang dimuat di dalam Al-Quran, tidak ada keraguan, semuanya aktual, kebenarannya mutlak, menjadi pedoman bagi seluruh orang yang bertakwa. Kemudian kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu ada dalam Al-Quran surat Al-Baqarah 156. Alladzina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaitu orang yang apabila ditimpa musibah mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maknanya apa? Sesungguhnya kami, ya kalau khusus manusia, semua manusia adalah milik Allah dan kepadanya lah kami kembali. Jadi orang beriman berkata begitu, ya kami ini adalah milik Allah. Kalau dia anak kandung,
Dia ayahnya katakanlah Pak Amir, kita pinjam sebuah nama, iya anaknya Pak Amir, anak kandungnya mungkin anak pertama atau anak bungsu, tapi sesungguhnya anaknya Pak Amir sendiri, istrinya Pak Amir, mertuanya yang baik telah menjodohkan dengan dia sehingga dapat cucu, adalah semuanya milik Allah. Jadi siapa saja yang ditimpa musibah, keluarga berkata, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Warga kita, Pak RT mungkin meninggal, Pak Camat, atau warga meninggal lalu pemerintah berkata, ya warganya telah kembali kepada Allah, maka bahasanya innalillahi wa inna ilaihi raji'un.